От ыйын 21 күнүгэр, көрүлүүр күнүс 2 чаас 13 мүнүүтэҕэ Бэрдьигэстээх юбилейнай уулуссатын 22 А нүөмэрдээх кэтэх дьиэҕэ уот турбутун туһунан суһал сигнал баһаарынай чаас диспетчеригэр киирбит. Баһаар тахсыбыт биричиинэтинэн этиҥ уот остуолбатыгар түһэн баран, боруоба тустун дьиэҕэ киирэн счетчиги үлтү тэбэн умайыыны таһаарбыт. Ол күн бөһүөлэк олохтоохторо бары даҕаны чугаһынан чаалҕан уота сандаарарын, этиҥ киһи оройугар түһүөх айылаах буолбутун илэ харахтарынан көрбүттэрэ, эт кулгаахтарынан истибиттэрэ. Диспетчерскэйгэ 2:13 бириэмэҕэ вызов киирдэ. Онно биир единица техника, Урал уонна биэс личный состав баһаарым барбыттара. Икки этээстээх дьиэ, хаҥа дьиэ, аллараа этээһэ 30 квадратных метров умайда. 2019 сыллаахха тутуллубут 145 квадрат иэннээх, икки мэндиэмэннээх дьиэ аллара этээһэ улаханнык эмсэҕэлээтэ. Дьиэ хаһаайката икки оҕолоох соҕотох ийэ Ливия Татаринова уонна эбэлэрэ билигин туохтан саҕалаан дьиэбитин сөргүтэрбитин, хайдах оҥосторбутун толкуйдуубут диэн кэпсээтилэр. Хаарыаннаах дьиэ, аны таҥастарбыт, хаптарбыт башы страшно хойуу буруо этэ, хап-хара. Даже ити кухоннайым иһигэр турбут иһитим хомуоһум барыта хап-хара нагар буолан хаалбыт этэ. Аны уу бөҕөнөн ыспыттар этэ, аны ити муостатын игин арыйаммыт куурдуохтаахпыт. Машина нэһиилэ хайда эрэ били аралдьыйа атын токкуйдуу сатыыбын били үчүгэй өттүн хата дьиэм барыта умайбатах оҕолорум ийэм ийэм хата бары бааллар эчэйбэтилэр иин диэммин оннук эрэ гынаммын уоскутунаммын арыы хайыһыйдьабын туттунаадьабын аны аатар оҕотохпун икки оҕобун оҕотоҕун бэйэм иитэбин иин башы ону иин анаатахпына ытык санаам кэлэр. Этиҥ түһэр кэмигэр Ливия дьиэтиттэн суол нөҥүө көстөн турар аттынааҕы ыалга эмиэ тэҥинэн умайыы тахсыбыт. Дьиэ хаһаайына Роман Аввакумов этэҥҥэ бэйэтэ дьиэтигэр ол бириэмэҕэ баар буолан, тутатына хамсана охсон, дьолго баһаар тахсыбатах. Как шандарахнул по линии, он от нагрузки сгорел, полетел. Баччалааҕы истибит бэрдьиэстээх кэтэх дьиэлээх ыаллара бу кэмҥэ этиҥ тыаһын истэ-истэ дьиксинэр буоллулар. Хайдах гынан дьиэни-уоту харыстаан, баайы-дуолу айылҕа содулуттан бүтүн хаалларабыт диэн толкуй дьону аймаата. Маныаха идэлээх исписэлиистэр этиҥи аһарар громоотводтары заземлениены оҥостору сүбэлииллэр. Индивидуально оҥоро буоллаххытына кырыһалыттан кырыһа тугуй? Шипир да. Ise черепица. Черепица. Онтон ылыахта. Онтон көннөрү туох түһэрэ? Дьэ, үчүгэйдик боруоханан, буолтанан туохтаан бараммын аллара пруо түһэрэ. Уон пруо. Аҕыстаах айаннаах. Уонна аллара түһэрэн баран метр курдук электрод быраҕаттыгыт. Эбэтэр туох балбааҥка тимир барыаха. Эдэр ийэ Ливия халлаан тымныйа илигинэ туттумахтана охсон дьиэтин сөргүтэн киирэрдии былааннанар. Ол эрэн аҥардас дьахтар санныгар сүктэриллибит кыһалҕа билигин сыана үүнэ-тэһиинэ суох үрдээбит кэмигэр кыайтара охсторо биллибэт. Маныаха үп үгүһү быһаарар. Онон көмөлөһүөн баҕалаах биир дойдулаахтарбыт экраҥҥа көстөр нүөмэрдэргэ көмө харчыгытын ыытыаххытын сөп. Роман Дмитриев, Күннэ Алексеева, Үлэ күүһэ хаһыат, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх.